Hello dialog jotanna phungkaham tei hainu hailam suo ani tinini bologo angkhe artisan melawo thangna bagui ori rongna tiar khaitongo ta obono talangna bagui mane ang duita products talang thanai jo aro ke duita products ang ri tagmani bai te ang tailoring khaimani ani ri aborongna talangnai ja ge oborong ge ang talangna bagui no ri khaitongo ta ang pheli phungna hene wansuk tongmani fel phungna ne ani kuno time sikari khata ani dolong ke sikangbe na phaina sing tong hoibe ke ang ge ang kisa leri thanga tanggamen bagui no ang pheli phunung male ta alo ang time no makan ori gena rongno ani je takbrok ani je ri gena tongma rong nang rongna pheli phunung nai abo talangnai abo botalna abo ke gobo pink color no kandana jat gana wa sim kisa jori ri tagjang subja ya khobro abo ke kanja ke phunang subji kata no ko angkona bagai Oisho use khaiman hona abo thai kirenya kuluk sa ke tak jaga bo hingke kusu hingke abo hingke buthai ginang buthai tisai jang mone abo ulta tei ko yang hingke buskang tei abo no talangnai abo hingke ang kanjak onyoi tham kan kha hingke hapen ang talangnai hingke ani tei ingorok bo tongo ta sumarok bo abo hingke ani rigena ani tak jaga ani rigena mangno abo hingke subjak sat rigena iri sat to khani tei aro ri botongo ta kosom hi bang ni jina chuma nang ni jin khai obno sang chumi thangna hina mansuk to mani ori hingani ta ching thangchu ang agini selai te kisa tor thang ta tar mani na mani bugina ni ta jingo obo nang chum thangmale ta nga talang sinai obo bo ke bag oro hingke ang ri dai talangnai obo ba ang sumani na obo hingke blouse obo no talangna hina ne wan subi tongo obo hingke submane onek bolokha jeranya subri manita ang no subribo ogologo kha bi golabo biskango bo bi na ogologo te kisa gola kotor kha subri manita jilik chunki mang thepajak hingke ko obo bo ang sumani no ani bagi sumani blouse risa to khani no ambo obo hingke ogologo bahai gola khaijak biskango hingke gola gojat thene jata obo bo risa to khani na obo hingke kosom color ni hingke ang onek naithok jogo ang onek chubusum khobono o kusak no busum kha o kusak hingke tabok cherai ba asuknai chikon khai subai chumui tongo hingke ko obo khe biskango chimi kisa tia okologo hingke iko golate biskango hingke iko side to hingke senta biskango hingke iko kisa tia rawi gojak duijen khaijak kisa tia amo khe palaju ang norong noi ri paitumani phunu gede khwayo hingke te ramani phunukan bologo obono naika ang supai khe supro hingke ta ang video khaimanli asain sejong aro khabo khaito ge hingke subjaga gojakta hingke obono ba ang talangnai aro phalande na tam khani ang saimanya to nijini products to je manmani hinke ba ang talang sinaicha karin kiri mansin aro dele na belanya doi jong ang tabu ripo bag thaisang thanga doita products ni talang pla angle tailoring bai tagmani gano kolok khale suka borong ke ato nong ka ang ge saron jo ang hona target chi hingkai bai go saron jo mang horkata tinini program hingke khwai bologo se khaijana hingke jeng tabo khwai yo na sokpai kita hingke bologo thang tonglayo bolok to bai sipon nungna klai ho tinini nungnai hingke aro sobi teisa malai sinai sokpai kya tabo khe gobono khwai bolok jeng hingke yango gari direct tu phege hingke gari nong khodra tabo jeng gate ni baire khota hingke tabo khamnai bisingo thanga hingke je saiman chinai borok busurok phaikya ge yango baire hingke ta masa musuno kha bisingo busuk bang saimanya ko program hingke yang sakao khanya hingke tak jeng sakao kai thanglainai borok ke chin buskang ta sokpai kya tabo hingke je products tu phaini ra jaga serial lamari kalanga nangphong ke serial lamari kalangai nog bising hapchinai iko bisingo hingke borok langka bang tongha jeng hingke asuk bang ekhona je hin tongmani jeng hingke lastik o kalai thangsu buskango hingke borok ma phaijabula borok asuk kha hingke jeng hingke lastik kalai khata kokore je jaga phono asukna jaga tongha hingke je kok asuk lekha tabo hingke jeng sini biuni khorogburi phayo ta chini photo bil balong ni chini biuni ngi jeng khorogburi phayo hingke khorogburi ya buri sikli rongmang ni tong khorong ni tongo hingke jeng khorong nei jeng jar khorogburi phaimani ta tabo hingke kisa asuklanya halagya amse current jikere asuk mane kolombi phaimani lama fen tola tongna phaimani aro current jikere kolombi ma tongkho yango gisini dolok do borok na kok sade hinsamani borok lasi jaglasi tonglayo buri sikle rok khorong ni borok hingke do chini logini buri sikle rok khorong ni
lasi jak layo ta borok kok sana hingi kok sai henso nge haipino kok samane oro ri se manliya bele awas kiche kiche ne yango sarjongo microphone bai kok sana sai jongo nge yang khnanai rok asano sawo nge belai no awas kobang tongo ta nge amoni bagui no kok samano tanui se voice record khai mari su ta nge tabuk nge current phaijak fan dalawani kisa aram ke tongma tongkha nge oro tini mai rok bo sarinai phuta chini obo hingke SSC ni hoite to do chungno chung SSC ni hoite no selakai phayo ta abo room bisito story hingga bagui oro borok sagi ange ayang phator rogo bo tongo ta borok gei ko tabo hingke form rok fill up khailai tonglayo ta form fill up mane chung niji je products to mane oborok no ma suyo nge niji bojaga no hoite phaibo bolong no hoite phayo borok ma suyo ta nge niji ni phone number account number rok mari ta oro nge rini mane chung je to mane products aboni dam buso borok ma pasogo ta ama hage se line bachalai jan products no phone layo beshirbak sin buri rok hingke rino bisi taklai tai koi tangmani mang bisi bango abo hingke ani iko yango line bachajak dui line tongo do yango bo tongo te kaisa line jigi bo tongo ta iko mora rok ekdom kaham kaham ke ram to rungbai mani sin borok rok pa tini oro phaya sike kaham kaham ri rok nukha sike mano nukha kurung bo thak mungkre no ha saka o hene ang mansugi ma tongkha oro tini tinta bolok no tui mela khaijago ta program hingke oro tinta bolok tong tula sikor bo tongo sin poto bilog bo tongo ta ke buskang te abo hingke ang buskang line bachajak ani products no phunungna bagui hingke naithoro hingke borok oro pai rok abo nara gota nang phalna ke phal kalang mano hingke rang hingke borok account tei dai rok hanai 10 din ni bisingo no rang hamnai hinsago ta aborok hingke room ni baire bo tongo borok room bo jaga sagi ang yang baire bo tong bai khata hingke ang kitabuk tola thangna bagui room ni baire bo angkharjak tola o hampuro na hainani borok oro bara tongi diba hingke sujara phaiye nogo manei ro hana bagui borok sujara phaita hingke ang ko sujara tola jara borok thangna haini ta hampu phaiya kunui chung borok phaiya kunui manei ro ano kalang thamke ta hingke borok tabuk nogo thana nai tongkha hingke wate kise pene pene bai tong hini chung oro bathaklai tolayo ta borok tom tom nasinglai tolayo tom tom thana bagui kangna suko sia bo mama lai hingke tei kangna ko sia tabuk wate nyong tongo ano bo himde yong himde hinai hin tongo ta tini taisa malalai je khawa chung malaya 2 months kai tongkha malalai hingke tini ka oro taisa malalai kok salai tonglai manta jan jan products rok phunung bai kha hingke amase chung kini kok samani rina hin tongmani ri simanliya kisi kisi sawan ekdom baire ni ta room bisingo ta borok sikri khe mane products rok phunung bai kha hingke phataro thamke ta hingke tophano phataro kok salai re borok ba hingke oro fan bari ja hingke amoni kuno nya belai kis kis ri manya ta ang wate bai tong hingke abono tanai boyas khaimani su bo hingke ano tini nugui nung tor thangkhana na hinchu agin sai te sari kaka ne hingke ang bo i hin saka ta ang agin salai tor khane agin ri ro ojun sakleya ang misajagi ba no nung exercise khaina handi hinchu agin salai tor thangka hane hingke ang exercise khaina phun khaisi manliya agi rogo hingke ang exercise man khayo do exercise khaina ande hano control khaitani bota tabu hingke yakong hamya ang mane hoite ang exercise khaimani ang tongkhata amoni bagui ani ne sori te kisa ojone baire ang tongkhata ri rok ani agini kangspon se ojon sakliya hin sajage bo tini munei tongkha no sob sakliya no o je tabu ang sat chumane bagi ani kotoma tongmani do tabu ke pura ojon thangka hingke agini ri rok tain thamai kata tabu hingke maisana thangla chalayo sung hingke last besta first hingke tula sikor bolok rok ma chari kha hingke tabu nge chini photobil borok ayango chari nai thangla chalayo dol dol ke current bota subu disturb khai kya current si thangjak ungkha andar haing tong current thango phai mang tongo daini rok ma hai fan rok tongma khe tongo do current sikre hingke fan tong phano iko ba hake piang talanglai nahalayo ta jan jani mai aro bongnai rok tongo ang bo nahagana tabu hingke piang nahaba kya manya hasinai manya hatene masuna borok ko ma line si basalai chalayo ekdom ur iko yang mai bongna ke ma hasi hingke yang nahana ke busuk bang piang nahade bangmoni buskango phel tongo nahana nya hai tongo yak doi mama sebo amokhe ani piang ta khur tongma khe dalboti silki rohiru tabo hingke ayang alok bajar rok tongo ayang hasina ja alok baja a tei sabji rok na soyabin rok songjak sukang nahana rok to salai si tonglai kha yang rok hingke baksa saya baksa ke makhile bang horo ang tonglai da
iko cinta yang nite mah sok paya ko जों khorok buni bisi katham ke mambu khata ni khorok sake to sai sitong kha tabo khai ang masa sinai abo phone ke phancha te antal bu tirok tongo ta alo baja sabji mui ke kisa sawnang ma kom haing kha to phano sa sinai ja ang nogo ke to maisa je tini khora pale mole bai sai thangsi wana hne buju tan chake ang sayon sai ang tam haing diba tabo ke maisa be जों yang yak sulanya phaijak yang ngi yak suma jaga maisa be yak rosbe ke ngi bathas thangthana janjan nogo ja tabo khai जों auto kalai jong lekha nogo thangna bagai jin auto tini puri rok mangno ko pulong jotone program phaine mangno जों ngi biskang suma kasio jaga kare ngokloga boys korok ngi biskang kaime hin jong makha khata tabo ngi sankla sokpai ke ang ngi sankla na hoite ngi na phaide hini sima sasina yang ang alada thana nanguta ngi ang tabo ngi dogano egrol paine bagai habjak egrol khajane ang kisa asugui bathak tong khata ngi egrol tlang bake thangsinai phunto khairi kana ha phaide hine nakha kosam saring jara kosa jara hinai borok phaitong na hanai tui masin tong na khaike thangsinai ja himna sele bele paja kotor ma ganang sokoi jaka tabo khe sin parabo nabo khe sin paran school oklok te hinge sin nok thangong ta sin parabo ekdom bolong para kesam khamla gibu hawa konoktor be thaka klem kha yang oke para dulu yang oke phang aja sokoi ka tahu nak yang orang tongorong kalau sudah coba guys hari ini pasta satu makan apa ya saya mau coba itu orang dia bersih ke ikan hadi masake gunang bisingo sari banggo se mukul kusung kusung habu rogai tongo thajing kija karen thangpuro hingge bo thambi roki sawarja khanata angge gunang sungi rogai tongo ta bono video khaima bo saisi manya ini bagi asungna jotana horka ha